Hornbill TV aji dedication laga documentary ekta banao koine bhabia time te police personnels khan hi etu discussion te ahiche. Let us learn to be kinder to one another. Manu la duties khan karne bi kun kun ke appreciate kuribo lage. So, what do you feel about your dad being, you know, like, your dad being a traffic police? Baba to, like, kina ko, moikhan karne eman dukh pai na sacrifice kure, tai moikhan kina pura hone, likha hone, eneka hona eman dukh pai na kure, tai pani girile, gorom hole, sun nolale, bimar hole, ki hole tai ena hona jai, moikhan karne duty te ena hona sacrifice kure na, etu ne. Yeah. So, apni la baba traffic police kura to apni la khushi to ki ase? Khushi kotha ekta ko. Baba la traffic te khushi la to, khushi pa la to, like, tai, kina ko public khan te na, tai guide kure, aru na accident khan kure la na, ki ki khan tai na kure. Yeah, that's something you like about your dad, na, him helping the public. Yes. Okay, so what's something that affects you, you know, in a negative way? Apni la baba traffic police ekta kura to. Duty kuri la mane gari accident la mane to jai de, etu karne moi etu la. Acha, like, you fear the fact that your dad sometimes is also at risk helping the people, na? But at the same time, you are appreciative of the fact that your dad is a traffic police. Mohan manu society ke serve kura la kotha koile toh manu bishi ke bi bhabibo thakia la bi thaki jai. Hoile bi Hornbill TV aji dedication laga documentary ekta banao koine bhabia time te police personnels khan hi etu discussion te ahi jaise. Ki nimite hoile tahan bi ena din bhar kam kura, bahar ra VIP kunba ahibo, tahan he duty te kuri lagi jai. Aru mohan bi as a journalist sob manu bi eke lote ena duty kurina ahia toh mohan tahan la dedication khan bi dikhi thake. Hoile bishi bhag toh mohan tahan la etu dedication karne appreciate kura la komti aru ekta galti hua time te phat criticize kuri ja la bi thaki jai. Etu nimite Hornbill TV aji real mohan aru ek bar tahan la hosa life toh kina ja ase. We will give a reality check to the public on how tahan ena dedication thaki kena tahan ena society ke serve kuri ase. Aru manu khan ke bi enlighten hobo dibole aru next time to be a little more kinder, not just to the police personnel but to every person serving the society. Mohan etu la ekta dedication documentary bana ase. Etu nishina mohan aji Hornbill TV ra ekjon ke, ekjon la life toh follow kurine jabo. Tai toh traffic police ase. Tai la naam toh Yanbemo Kikon ase. Aru tai la life toh morning ra uthi ne rati tak tai kina duty kurine jai, mohan etu capture kurine jabo. Aru tai bi tai la profession etu ke ki bhabi, mohan etu la bi capture kurine jabo. Etu ekla hi nohoi, hoile bi police khan, police personnel khan ena society ke serve kurine ahia, mohan ekta pahuri ja toh tahan, they are not just an object. Hoile bi tahan bi more than them serving the society, they come back home to their loved ones ena la bi thake. Etu nimite tahan la loved ones khan bi tahan la duty tu ke ki bhabi aru tahan la parent ekjon, tahan la loved one ekjon ena duty te thaka aru nijor la life risk kurine thake aru tahan la bhabna ki ase, tahan ki khushi pai, ki khushi napai, tahan la etu duty te mohan etu khan sob bi apni khan ke ena enlighten kurine jabo. Etu nimite moi ke follow kurine jabo. To, sir, apni aji morning kina feel kurise? Bishi bhal feel kuri ase, ma'am. Aru sobse poila Hornbill TV ke thanks di ase. Secondly, ami laga CP sir ke respect rakhi kena, aru tai laga niche te kiman officers khan ase, sob ke ami ke Hornbill TV logote kotha kuribole bhal somai dia nimite thanks di ase, aru Isor ke bi thanks di ase. Ye apni traffic police kura tu apni la journey kina shuru hoise? Apni ki kuri, ki bhabi ne apni traffic police join kurise? Eneka thakise. Ami, actually, ami tu hoile first NAB thakise. First NAB thaki kena 2015 te tu police commissionerate kolia time te moi CP attach Dimapur jaise. Ena kurina, tate thakia time te etu ami laga family yate ase, Chumu te, etu nimite traffic te kismot bi bhal, moi traffic te, traffic zone duty pai kena, ena kurina traffic laga duty kuri ase. Acha, apni ena traffic police kurina 7 years kurina ahia toh apni bhal experience ekta hodai yaad thakibole la ekta mohan ke koi dibo, kissa ekta apni yaad thakibole la ekta. Ami traffic te ahi kena, ami ekta moi laga self experience ekta pa toh, like, ami khan traffic police tu hoile koa nishina sabole tu bishi halka nishina ase. Manu khan highway te birai thaka khan tu hoile bishi halka duty kura nishina bhabi hoile bi traffic la duty kuribole bishi tan ase, bishi dukh ase. Aru ami khan tu koa nishina kina kurile traffic halka hobo, kina hoile tu traffic means accident nohobo, kina kurile public ke accident para save kuribo na, ami khan tu mon te hodai bhabi kena duty kuri ase. Ami khan iman ta koshish kuri kena traffic laga rules namanise koile tu moikhan bi mon bikhai jai. Aro moikhan dukh pai kena duty kura nishina traffic laga rules manise koile moikhan kiman gao te dukh paile bi moikhan bi khushi pai kena aro bi josh para gao dukh paile bi gao dukh napa nishina ena kurina moikhan khushi para duty kure. To, apni toh ene duty la naam pra nijor la life hoile bi ene risk kurine ena kam khan kuri thake. To moi apni ke kotha nakoi age te moikhan etu apni la bacha ke kotha kurishe, tai school naja age te ekbar kotha kuribo koina na. Ji, ma'am. To kotha kurishe, kotha kura time te tai koa toh apni, tai apni traffic police ekta hua toh tai la khushi kotha ekta hoi jabo, tai apni public ke serve kure, etu bishi khushi ase koishe. Hoile bi aru tai ekta khushi napa toh apni nijor la life risk kurine ena kam kura toh tai etu khushi napai koishe. Ena koishe. To apni etu te ki kuribo? Etu hosa ase. Kile moi bacha khan logot te bi any duty off time te tai khan logot te spend kore, ami la opinion tai khan logot te bi share kore. To etu nimite bacha toh etu mon te rakhi kena apni khan ke koishe hola. Moi bacha ke bi thanks di ase. Papa para tai khan ke yad kuri kena thakibole nimite. Moi etia hunia nishina left side te hunishe, right side te naphelai kena mon te rakhi kena apni khan ke moi tai khan ke briefing dia nishina mon te rakhi kena apni khan ke koi dia nimite bacha ke bi thanks, Isor ke bi thanks di ase. Hoi, aru manu bishi bhag toh criticisms khan he bishi thaki jai. Ji. Aru moikhan etu ena kotha khan bi kurine jai thake. Social media khan te hoile bi ena kiba hobo phat very quick to criticism na. Ji. To apni khan nijor la bitor te hoile bi etu la opor te kotha kure na nai? Manu khan phat phat apni khan ke accuse kuri ja, public khan phat phat apni khan ke judge kuri ja na, galti hoile na, na ena galti nahoile koi ja, apni khan etu la te opor te kotha koi na nai nijor la bitor te? Ami khan laga life toh koa nishina bazar te pa laga saman nohoi. Etu nishina ami khan eman nije laga life khatna te rakhi kena manu laga life bachabo nimite eman mon di kena ami khan pani girile bi, dhup olaile bi, eman mon di kena kam kore. To sob to nohoi, public hoile bi, bujia manu bi bishi ase, nubujia manu bi aro ase. Etu karne sob manu traffic laga rules mani kena, traffic to ami khan nimite traffic police to din rat eneka kuri na ami khan ke life bachabo nimite eneka dukh kuri kena duty kuri ase. Tai khan laga traffic laga rules manibo lage. Etu traffic khan para koa toh hosa ase koina sob manu traffic laga dukh buji kena gari khan cholai ase koile, nohoile bi eneka aha ja kuri ase koile bishi bhal hobo koina sob ke request kuri di ase. Acha, aru apni khan etu moikhan dikhi ne ahile toh ajikali bi moikhan muria la incidents khan toh bishi dikhi ase. Ji. Rasta te hoile bi accident hoine muria na ena ki ki hoi jai na unfortunate incidents khan te kun kun ke murai dishe na ena giri ne murishe ena la thake. Aru etu toh apni khan, apni traffic, as a traffic police bi apni bi dikhi thakibo, aru arms department khan hoile bi etu dikhi thakibo na. Ji, ma'am. To moikhan bi dikhi thake, hoile bi apni khan he first to apni khan he jai ne attend kore na. Right. To apni khan etu ena attend kuri dia piche te, modot kuri dia piche te, apni khan bi ghor te wapas ahi ne bhabna thaki ja na apni khan ke traumatize kura, affect kuri ja la thaki na nai, apni khan kina deal kore aru apni khan? Ji ma'am, eneka ase. Suppose koa nishina ami khan on duty time te accident hoise. Accident toh hoile sai kena bi mon bishi ami khan laga mon touch hoi. Kile accident hoina mura toh suku para bi sabo napare kena eneka kunba toh bishi bia para bi eneka kurina mura eneka log pai. To eneka time te etu khan sai kena moikhan bi mon bishi touch hoi. Aya, murile bi eman bia kurina murishe na, eman mon dukh moikhan bi. To eneka kismot bia hoi kena eneka accident kiba hoise, murishe, etu khan uthai kena hospital te loi jabo, loi jai kena ghor manu khan ke contact number bisari kena pale pale kiba kuri kena ghor manu ke khobor dibo, ena kurina ghor manu ahi ja piche tai khan ke hand over kuri kena, ena kurina nije control te ami khan 24 hours etu telephone duty thake, telephone duty thakishe koile koa nishina kurina ami khan nije control te aru wapas ahe. Acha. Hoile bi apni khan bi ena olop din karne apni khan bi etu la incident toh mon te thaki ja, aru bhabna thaki ja la bi thaki jai na. Bishi, kunuba time te toh ki misa hobo, nin bi nahe. Etu khan sai kena, etu khan chui kena, ki ki kuri kena, ghor te aha toh nin bi nahi kena rat bhor etu khan bhabi kena na. Ketiaba toh najani na suku pani bi ulai jai. Manu eneka mura eneka na. Etu khan uthai kena, ami khan nije hath para uthai kena etu khan ke, moikhan laga ambulance te hale, stretcher te halibo eneka kore, ambulance te halibo eneka kore. Moikhan hath para chue etu khan sob toh. Ghor te ahi kena toh duty off hua piche nin bi naha laga rati bi thake. Etu huni na aru moikhan bi aru hoi, moikhan bi dikhia dikhi thake. Apni khan he first join time koi na, either traffic police or arms duty te thake khan bi moikhan bi dikhi thake. Hoile bi aji he ene apni la mukh para huni ase, apni khan ke kina bi effect kuri ahi jai na. To apni moikhan ke ekta incident ekta koi dibo, apni kote apni ke bishi touch kuri, apni bi mon bishi bikhai ja la ene ekta incident apni khan ke kobo paribo na, kisa ekta? Ami khan dukh kuri kena duty kuri ase. Traffic police tu hoile kina kurile traffic halka hobo, kina kurile accident nohobo, aro bich te kismot biya hoi kena kunuba dead body bi line kuri kena 70, 80, 100 plus tai khan ke modot kuri kena eneka bi biya. Eneka te ami khan dukh kuri na ami khan etu khan ke ji hoile bi etu khan ke first kiba kuribo lage na. Dead body loi na kala flag lagai na jai ase, tai khan ke bi traffic clearance di kena tai khan ke pathabo lage. Etu ami khan sab khan para tai eneka ahi ase, eneka ase nokoile bi etu kun hi duty kuri ase, etu already ami khan briefing pai kena control para sab khan para briefing di kena ase. Etu ekbar koise toh bacha nohoi, bar bar hodai etu remind kuri thakibole nohoi. Ekbar koise nije mon te dimag te rakhi kena etu hisab te ami khan duty kuribo lage. Etu ena kuri kena duty kurile bi kunba toh kile tai khan ke he kiba kuri thake, ami khan ke bi chari dibi na eneka kunba toh eneka koi toh. Eneka time te aya apuni khan bi dikhi ase. Dead body bukhi kena eneka kuri na line kuri kena eneka convey kuri na jai ase. Etu khan ke privilege dibo lage first. Aro sometime etu highway khali gari hi nohoi, manu khan bi aha ja kure, bura buri khan, bacha khan highway cross kuri thake. Etu khan ke bi rokhai kena traffic control kuri na tai khan ke bi bhal para aha ja kuri dibo lage na. Etu ami khan duty ase. Etu karne eneka bhal kam kura time te kunuba nabujia khan toh ki hoise, kile moikhan ke rokhai na, eneka kunuba nabujia khan, sob toh nohoi de, kunuba nabujia khan toh eneka bi koi toh. Eneka time te olop ami khan hurt hoi jai, mon dukh hoi jai. Acha. To moikhan traffic police khan ekla etu face kuri ase na nohoi, hoile bi arms te, arms duty te thaka khan bi sob bi apni khan bi ena ekta face kuri thake na. Ji ma'am. Hoi, hoile bi apni khan bi ena thakile bi aru nijor la duty khan aru hoine jabo huni na aru dikhi na bishi khushi ase. Ji. Apni khan la dedication na aru apni khan, apni moikhan ke apni la duty la olop koi dibo, apni kiman baji te kam jai, kiman baji te wapas ahe, aru kam kura time te kina kuri jai, apni moikhan ke aru olop enlighten kuri dibo. Thank you, ma'am. Etu ami kobole mon thaka toh, ami khan toh hoile etu ami khan Chumu traffic para etu duty roster ulai. Etu duty roster ulai, Sunday tu ami khan WhatsApp group te pathai dibo. To timing aro location sob bhal kuri na etu ulabo. To morning shift ase koile to koa nishina 7 baji ami, 7 to 1 ase, ghor para 7 baji te ulaile to duty late hoise to. To karne morning shift to hoile 7 to 1 ase koa nishina. Etu ghor para olop joldi uthibo, uthi kena wash up khan kuribo, ki ki janar pale etu khan sap sapai kuribo, dana khilai dibo, pani sani bukibo, etu khan kuri kena, gosol sosol kuri kena, tayar kuri kena, sorry, duty jabo. To traffic bishi hua para kile gorom bi ase, hela heli kuri kuri na muk te whistle hali kena, ami khan to sas bi bhal se noloi de traffic police khan to. Sabole de ekdam easy nishina thake hoile bi, ami khan mask lagai le ekta sas lobole free nai to. Etu nishina muk te hodai whistle hali kena sas bi free para lobo na pare kena eneka kore na ami khan duty kore to adha ghonta, adha ghonta ami khan pala pali kuri na island laga duty kore. To moi adha ghonta uthi kena traffic control kuri thakibo, aru adha ghonta tai rest paile bi kunuba to no parking te bi parking loi loi, U-turn jaga te gari rakhi dise koile to gari, ami khan gari chari bole, aha ja kuri bole napara hoi jai, traffic jam hoi jai. To adha ghonta island te khara kuri kena adha ghonta moi tai ke jai kena release kuri kena aram kuri bole jaga dia, aro bi tai dukan khidai khidai kena aro adha ghonta tu hoi jai. 6 hours tu ine kam kuri na jai jai na? Ji ma. To mohan kali apni ine duty kura la bi dikhise aro apni khan bi ine rasta te to manu la ama baba nishina bi hoi jai na ine. Ji ma. Galiwo lagi jai aro kali bi apni bi ina truck ekta ahi ase aro ina galti hua nimite gali thaishe na. Etu eklai nohole manu la rasta la baba nishina hobo apni khan to. Traffic la baba ama nishina ase to apni khan manu ke ina gali dia ina tahan ke traffic rules bhanga karne gali dia ina la thaka to bishi bhag to public khan la respond to kina thake galia manu khan ke? Kunuba to nije la galti to admit kore. "Sorry sir, sorry de bhai, galti hoise, next day repeat nokoribo." Eneka bhal para kunuba to eneka koi na jai. Aru kunuba to ami khan ke ulta moi khan ke chutu manu ase koina moi khan ke eneka hala kuri kena, chilai kena jai. Sob to nohoi, koa nishina, moi uthuni koa nishina, sob manu nohoi de. Public hoile bi sob manu nohoi. Kunuba to bishi moi khan ke respect di kena, moi khan kineka dukh para, jos para duty kuri ase, kam kuri ase, etu nishina. Moi khan ke bishi respect di kena na, ena koi kena aha ja kore. Aro moi khan bi etu khan ke sai kena aro bishi khushi pai, bishi khushi pai. Aya, moi khan dukh kuri na duty kuri thaka to, tai khan to buji ho, jani ase ho, koina na. To apni khan etu social media khan te hoile bi, apni bi social media khan te Facebook aro YouTube khan te hoile bi dikhi thakibo ki ki khan na, aro bishi bhag to criticisms, judgment khan, biya kotha khan to bishi bhag to social media ra ahi na. To apni dikhia hisab te hoile to apni bi ena experience thakishe na nai? Social media te dikhi na manu kiba likhi na, tahan likhia to, ai, etu to hosa kotha nohoi to, ena ekta incident dikhish na nai, apni bi ena thakish na nai? Eneka bishi dikhi paise. Kunba to, oi, hosa, kun hosa kam kuri ase, tai khan nimite bhal na, tai khan ke appreciate di kena eneka kuri kena bhal likhia khan, comments khan na, comments section te bhal bhal likhia khan bi pa ase. Aru kunba to eni misa misi na, manu ke hurt kuribo dibole, manu ke bodnam kuribole eneka likhia khan eneka dikhi pai. Mohan apni ke bi bishi thanks di ase, and in general mohan etu Nagaland te etu security department te thakia sob ke bi mohan bishi thanks kotha to janai di ase. Aru ahia din khan te hoile bi aru mohan public khan ke bi awareness etu di dia nishina mohan changes khan hoile bi through Hornbill TV as a platform mohan changes khan hoile bi dikhi ne jabo koi kene bisas ase. Etu nishina apni mohan la viewers khan ke as a traffic police, as a police personnel from Dimapur, from Nagaland, apni ki message dibole mon ase? Ami kobole mon ja to, etu etia to hoile Isor morom, ami khan Nagaland bi bhal rasta banai dise. Rasta bhal ase koina andas te gari nacholabo lage. Aru secondly, sob manu to modu nakhai. Modu kha manu khan modu khai gari nacholabo. Duita four lane, duita lane, two down, two up, government para banai dina ase. Majo te divider lagai dina ase. Nije nije line te up and down kuribo nimite. To nije laga lane te hi birabo lage, wrong lane te na birabo lage, dangor gari hobi, chutu gari hobi, aro ase. Specially etu two wheelers khan, etu bike riders khan, etu helmet lagai kena, belt bandi kena cholabo lage. To moikhan etiya yate NH 29 te khara kuri na ase, aru moikhan yate thik 7th Mile Junction te ase. Aru apni moi la piche te dikhibo, Yanbemo Kikon aru tai la colleagues tai jon yate ena rasta te tai jon la duty tu shuru hoi jaise. Aru moikhan la video tu aji yate para khotom kuri ase. Hoile bi moikhan koi dia nishina moikhan, let us learn to be kinder to one another. Etu nishina aru manu la duties khan karne bi kun kun ke appreciate kuribo lage, aru tahan bi wapas ghor ja time te tahan la loved ones khan bi tahan ke rukhi na thake. Etu nishina kun kun ke kind hobo lage, kun kun ke bhal hobo lage, aru kun kun la duty khan te hoile bi appreciate kuri na ena hoile moikhan society ke aru bi bhal jaga banai ne jabo. Ena etiya karne yate para khotom kuri dibo. Moi reporter Kekese Nyukemo with camera person Johnson and Joy for Hornbill TV.